Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan delegasi fu sigisi minister teke waka gwe na a se fu Newmont na Pamaka. Den go luku na a gowtu masikapei ya fa a wooko ya e du na a se anda. Na so Newmont sende kai gaanlanti den minister ya so fu go luku fa den e wooko, en san na a pakiseli fu a bedrijf fu wooko a ini a pisi kontren fu Pamaka. A bedrijf wani taki sama mu e sabi fa den e wooko. Na tapu 18 dei fu juli den teke a waka ya so gwe na a se anda, na so gaanlanti e piki kondee. President Chandrika Persat Santokhi tyai kon a fesi a ini gaanlanti kuutosu DNA taki gaanlanti sabi taki a de wan leti fu libisama fu te den fii taki sani nái waka bun a ini wan kondee fu den sa kon a sitaati fu kon protesteer. A de wan leti fu den en gaanlanti e erken a leti de. Ma a de so taki a be o moo bun a ini den pisiten ya fu u be sa namaana kon na wan a ini wan eenheid wooko makandii fu solugu taki sani waka bun a ini a kondee. Na dati meke gaanlanti wani fu taki nanga den sama di go a sitaati bigin fu munde 18 dei fu juli nanga tudewooko 19 dei fu juli di pasa de. Na so president tyai kon a fesi a ini gaanlanti kuutosu. A ministerie fu Onderwijs, Sikoo Toli e piki kondee taki a momenti ya, a ini den dei di pasa u baka, da wan bericht de na social media, dati wani taki internet, Facebook, pe den e tyai kon a fesi taki den examen fu havo, vwo anga naten mu teke baka bika a de so taki den meke falisi pampila, den fraudeer. Ma a ministerie taki a nyunsu ya no komoto na a ministerie, a toli ya a ná wan tuu toli. Ná wan enkii examen nái meke nyunyun baka, ala sani waka bun, ná wan sama no wooko anga falisi pampila. Na so a ministerie e piki kondee. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeeri fu Communicatiedienst Suriname.